cztery były. No to tak specjalnie chyba już. Nie wiem, w każdym razie nagrałem. Ciężko ich operować bez szybkości. O, ładnie nad nami przejdzie. Ten cichy jest, Marcel. Dobra dusza, kogo wzięła.
Czekaj na tył tam. Chodź tu. Nie robię takiego hałasu. Czekaj, wiesz, z tym. Zakrywać uszy. Nie, ten nie jest głośny. Ten nie wiem. Chyba na koniec, jak chyba z tych 8 co wracały, nie? No chodź. Jest, nie? No. Co?